Hello friends, ok, teisa haino hai lamsogo norokno tini video kwtal, norok nai tongo haino hai Kokborok Medical Solution YouTube channel, that is KMS. Hwnkhe tini ang norok bai alcohol ni side effect rok twi kok sanai, je kunu borok jodi long term o alcohol consume khai tongo hwnkha hwnkhe bini sori o tamo tamo health effect wngwi man, amorokno twi ang tini norok bo discuss khainai. Je norok video no paithak jora nai tongdi, chwng tini salainai je alcohol nwngkha hwnkhe chini sori o tamo tamo khoti wngwi man. Hwnkhe alcohol ni immediate effect jotono saimano, chuwak nwngkhe chuwak phego, bini ni sago control kwrwi wngwi thango, brain ni thinking ability kom wngwi thango, risk taking behavior kwbang wngwi thango. Aboni bagwino immediate effect hwnkha hwnkhe ekdom chuwak nwngmani logi logi hwnkha hwnkhe chuwak phekmani bagwi o borokni mane risk taking behavior bisi wngmani bagwi accident wngna rok, tarpore kwlai thana rok, bui bai walaina rok, amtwi hai rok mane nukjago ta. Bo khe immediate effect. Amorokno twi aswk concern ya, main concern hwnkha hwnkhe long term o je kunu borok jodi onek somoi kwdwkma romwi bosor bosor chuwak nwngwi thangkha hwnkha hwnkhe bini sori o tamo health effect wngnai, amo twi se ang tini norok bai discuss khainai. Hwnkhe phaidi le kari video no start khelai sinai. Hwnkhe friends, so puila phano sana muchungo chuwak nwngkha hwnkhe chini most affected organ wngkha liver. Norok jotono saimanna, chuwak nwngkha hwnkhe chini liver o, liver cell damage wngo, liver o fat accumulation wngo, bupham jomio, aphuru fatty liver wngo. Fatty liver wngte wngte aste aste liver fibrosis wngwi thango. Liver fibrosis wngkha hwnkha hwnkhe alcoholic liver disease, ALD, develop wngo. And then ses porjonto liver cirrhosis wngwi thango. Liver cirrhosis wngkha hwnkhe bini complication hisebe ascites wngo. Ascites wngkha hwnkhe ekdom bohok kotorma wngwi thango. Chwlarokni ekdom bwrwirok pregnant wngmani hai khe, bwrwirok pregnant wngmani hai khe chwlarokni bohok kotorma wngwi thango, yak yakung chikon chikon, bohok simi kotorma wngwi ascites develop wngo. And then ses porjonto teibo chuwak nwngwi tongo hwnkha hwnkhe even liver cancer porjonto wngwi mano. So obono chini liver, jara chini important organ chini sorini, abo belai kheno effect wngo, khe borok jodi continue chuwak nwngwi thangkha hwnkha hwnkhe. Next wngkha chini brain bo effect wngo chuwak nwngkha hwnkhe, chini brain ni nerve rok damage wngo. Nerve rok damage wngkha hwnkha hwnkhe chini memory power komwi thango, je borok chuwak nwngwi tongo continuous norok nugwi mankha na, borokni memory power normal borokni se kom wngwi thango. Plus bini dementia develop wngo, teibo memory loss wngo aste aste. And then bini depression bo wngwi thango. Tini chuwak nwngkha, khwna chuwak ma nwngya hwnkha hwnkhe bini depression wngnai, bwkha rok nangya tongthokya wngnai. Abo kheno bo teisa haino hai o cycle repeat wngnai, teibo chuwak nwngna muchungnai. And then bini anxiety, mane tension bisi wngnai, ekdom mane cool and calm khe tongmaya wngnai. Jodi kebo long term o thangwi chuwak nwngwi tongo hwnkha hwnkhe bini brain damage wngmani bagwi. And then next wngkha, tabuk jodi kebo borok chuwak nwngwi tongo hwnkha hwnkhe bini cancer wngnani risk belai kheno bisi. Tabuk buru buru jaga cancer wngwi man hwnkha hwnkhe chuwak jehetu high concentrated alcohol bo consume khai tongo, concentration kwbangni bagwi bo jephuru chuwakno nwngo, aphuru bini bukhuk theke suru khai, totra theke suru khai, esophagus je tube, tarpore bohok, stomach, tarpore intestine, colon, till rectum porjonto joto jagano bahan rok kugo. Bahan rok kukmani bagwi DNA damage wngo, alcohol ni high concentration ni bagwi, aphuru cell rok damage wngwi, aphuru o jaga cancer wngo ta. So kunu borok jodi long term o high concentrated alcohol consume khai tongo hwnkha hwnkhe bini bukhugo cancer wng mano, bini totra o cancer wngwi mano, bini esophagus o cancer wng mano, jeta food tube esophagus hwno, khaddo nali, plus bini stomach o cancer wng mano, plus bini colon o cancer wng mano, bukhuk sao, tarpore plus bini rectum o bo cancer wngwi mano. So alcohol consume khaikha hwnkha hwnkhe o borokni cancer wngnai risk belai kheno kwbang wngwi thango. Or even or simi ya, tei even breast o onek somoi abugo bo cancer wng mano, and then liver cancer to wngwi wngo. So alcohol belai kheno kaisa kirima singsa substance, jerokno haino freely bazaro available and borok rok amno saimaya karwi continuous consume khai tongo. Esara tai tamo health effect wngwi man alcohol nwngkha hwnkhe chini digestive system o chini gastritis hai problem wng mano, acid wng mano, bloating wng mano, bohok tongthokya, bohogo gas aram nangya, amtwi hai complication bo wng mano jodi kebo long term o thangwi alcohol nwngwi tongo hwnkha hwnkhe. Amo simi ya, tai chini oro kaisa important organ tongo pancreas hwnwi. Pancreas o bo alcohol effect khaio, pancreas o inflammation wngo, yango chini debra gala bohokni saka dige pancreas hwnwi kaisa gland tongo, o pancreas no bo effect khaio. Hwnkhe aphuru tamo wng pancreatitis wngkha hwnkhe belai kheno mar kheno bohok sao, bohok tongthokya. Even pancreatitis wngkha hwnkhe patient rok thwi phano thang mano. Hwnkhe pancreatitis bo kaisa belai kheno kirima singsa rog, jeta mane kunu borok jodi continue alcohol nwngwi tongo hwnkha hwnkhe bini khetre bo pancreatitis wng mano. Hwnkhe belai kheno important. Tai tamo wngmano alcohol nwngkha hwnkhe? Alcohol nwngkha hwnkhe basically chini immunity system bo sorini down wngwi thango. Aboni bagwino immunity hamyani bagwi o borok bar bar infection wngnani chance kwbang wngwi thango, borokni long term o thangkha hwnkha hwnkhe. Esara bo tai tamo alcohol hwnkha hwnkhe basically aro onek calorie kwbang tongo, kunu nutrients kwrwi o jaga, kunu minerals, vitamin aro kwrwi, just oro tongo only alcohol, alcohol, and then means only calorie, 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 calorie kwbang tongo, sugar tongo. Aboni bagwino borokni obesity, mane bisi phungwi thangmani ba weight gain wngmani amtwi hai complication rok bo wngwi mano, jodi kebo continue alcohol consume khai tongo hwnkha hwnkhe. Esara tai chwlarokni sexual dysfunction, mane je o je sexual power or sexual ability amo bo komwi thango jodi continuous chuwak nwngwi tongo hwnkha hwnkhe, even erectile dysfunction hai bo complication wngwi mano. And then bwrwirokni hwnkha hwnkhe jodi continue chuwak nwngwi tongo hwnkha hwnkhe borokni fertility o problem wngwi mano, bwsa bathani chwrai wngthani problem wngwi mano jodi kunu bwrwi bo continuous chuwak nwngwi tongo hwnkha hwnkhe. Hwnkhe norok sai mankha na je alcohol ni bwswk kwbangma side effect tong, but still borok rok alcohol hamjago, alcohol nwngo. But norok at least ang je point saka tini ang norok muitu narwkdi je alcohol nwngkha hwnkhe long term o norokni tamo tamo side effect wngwi man. I hope o video norok naikha hwnkhe norok next time o chuwak nwngphuru kisasa bwkhao kirima hayano and kisasa muitu manano je sir samani alcohol nwngkha hwnkhe amtwi amtwi wngmano hwnwi. So abono uansugwi norok mane kisa nwngnani kirinai and kisa nwngnani aste aste kom khlai mannai. Hwnkhe o video no norok share khlai rwdi norokni sinijak rok bai je borok rok daily daily no chuwak nwngwi tongo thakya khai, hwnkhe borokni sorio khoti wngwi tongo, abono borokno share khaidi, borok bo sai mankha hwnkhe next time nwngnani kisale kirijagano. Hwnkhe tini bagwi aswkno amtwi haino interesting video nijini own language Kokborok bai naina hwnkha hwnkhe laya kari subscribe khlai rwdi Kokborok Medical Solution YouTube channel no. Tini bagwi aswkno hambai, stay fit, stay healthy, teisa haino hai malai phinai kwtal amtwi haino interesting medical topic video. Hambai and khulumkha.